Dit es, waut ekj jleew, waut Jesus auntrakjent wia. Ekj jleew, dit es, waut Jesus onjleewje Menschen tofräd haud. Ekj fruach een poa Stekj dise Wäakj, waut dee daut ieeschte biefelt, wan dee sagen aun dit. Soo rechnen aus Jesus rechent. Un eene Persoon, dee säd, waut dee bloos daut ieeschte biefelt, es daut de eensje, waut dee rechnen kunn, dee haud nich jerecht. Un daut es krakjt de Punkt. Nu, du denkjst veleicht aun de gaunze Bibel, aun daut groote Bilt, aun daut Oole Tastament un aun daut Enj, un aun wan Jesus trigjkjemt un de Jemeent no Hus holt. Un du denkjst dan aun Jesus, dan woascht aun dee Dinja denkjen, wua ekj nu nich von räden well. Nu räd ekj von ons Benämen, soo aus Jesus ons behaundelt, wan hee hia wia. Un ekj aun soone Tiet aus ons vondoag behaundelt. Bat opp een Läwen, doa es hee de Rechta. Wan hee es dee, waut daut kaun. Un opp dee Tiet, waut hee hia wia, soo aus dee rechten deed, daut es mien Punkt vondoag. Un doa sent poa Jeschichten, waut ekj well met rutbrinjen, waut mie bloos, miene Loft bloos stonen blift, wan ekj doa trigj kaun aun. Wua ekj bloos saj, wow. Un wan jie wellen weeten, waut ekj meen, wow, dan meen ekj een bät soo, soo aus wie noch mol doonen, wan wie irjentwaut seenen, waut ons bloos wundat, wua wie nich kjennen saut kjikjen aun, un ons bloos deemootich, un wie bloos em Staunen sent to kjikjen, waut, wäa Gott es. Un dee Hinsicht han meen ekj. Wan ekj räd von, wua mie daut stonen blift. Un ekj well noch een bät mea, bät trigj gonen doa. Oba daut ieeschte Dinkj von Rechten, wan wie räden von Rechten, soo aus Jesus rechten deed, dan woa wie daut Wuat Rechten met bekjikjen. Jeweenlich, wan wie räden von Rechten, daut ha wie aus Menschen han to doonen met, waut wie äwa dän aundren behaupten. Waut wie sajen un denkjen, waut wie jeseenen un jehieet han, un daut Information, un ha wie daut kloa, waut daut es. Daut es jeweenlich, wan wie denkjen aun Rechten. Oba doa es noch een Dinkj aun Rechten, daut es een Rechta. Daut es daut veleicht daut baste Bilt, waut wie han, wan een Jesaz em Launt es, un dee han, un doa es waut passieet, un doa mott jerecht un jestroft woaren, soo doa es een Rechta, waut doa saul daut gaunze Läwen bekjikjen un aule Hinsichten han, dan opp to een Recht utspräakjen. Un soo, oba hia, nu denkj ekj nich soo sea bloos aun daut aus, woo Jesus aun Menschen aunkjikjen deed, woo dee daut gaunze Bilt bekjikjt un opp dän rechten deed. Un Filippa sajcht ons, daut wie sellen soo jesonnen sennen, aus Jesus es jesonnen. Soon Denkjen han aus dee han. Dän emma dolla likjnen. Un daut haft mie waut doa jebrocht, wäajen daut eefach soo daut lieet, daut wie sellen soo jesonnen sennen aus hee. Un dan aun dit Thema aunkjikjen, dan blift mie daut aula stonen. Un wan jie daut uk soo, jo, daut es mie, ekj hab jenuach Dinja trigj to denkjen, wua ekj vondoag aundasch denkj aus ieescht emol. Daut es goanich lang trigj, dan bejäajend, ekj haud daut eejentlich aul ea mol bejäajent, dan kjeem doa wada een bedankt sikj, ekj haud am Joa nich jeseenen, daut ekj dän haud en eene sea schwoare Loag haud am jeholpen un Rot jejäft. Un ekj haud daut gaunz vejäten. Un dan säd hee mie krakjt, waut ekj jesajcht haud. Un mie freid daut, daut daut dän jeholpen haud, bloos dee wist nich, daut ekj nu gaunz aundasch docht, aus ekj dan deed. Nu wudd ekj gaunz aundasch jedonen haben. Oba daut krakjt haud am jeholpen. Un daut haft sea väl to doonen met, waut ekj nu, wan ekj aun dit räden, daut eenje woaren veleicht soo denkjen, un dit passieet väl, daut saul uk, un daut es, soo du denkjst, ekj kaun nu hia, du denkjst nu aundasch aus du ieescht emol deetst. Yes, ekj doo. Met een Deel Dinja. Veleicht met aules, ekj weet nich. Oba wan met daut Information, waut wie vondoag han, soo väl aus wie derchseenen un horchen kjennen, un 5 Joa es eene lange Tiet un daut es een Deel Information. Wan du vondoag noch krakjt soo denkjst aus 5 Joa trigj, ekj weet nich, dan sure läw wie nich. Soo, un some von dise Thema haft met daut to doonen, met wua eena hanjekomen es, met wua ekj vondoag sie, un junt daut vetalen, wua ekj vondoag sto, un ekj oba noch gaunz miene Henj opphäwen un sajen, ekj kaun noch nich daut gaunze Bilt seenen. Ekj sie sea kortsechtich. Okay? Soo, well wie doa een bät nengonen. Un aunfangen met daut, ekj well disen Varsch läsen en Spricha, wua et sajcht: "Een jieda denkjt sikj, daut hee daut Rajchte deit, oba de Herr sitt daut Hoat, wua daut Hoat steit. Auf daut Hoat rajcht steit. Dit es key. Dit es Schlätel, na, emma jewast. Nich bloos Oolet Tastament, Nieet Tastament. Dit es Schlätel. Daut es, jieda denkjt sikj, waut dee rajcht haft. Oba de Herr kjikjt, wua daut Hoat steit. Aus daut Hoat rajcht es. Woo es daut Hoat rajcht? Dit es eene Froag. Un aus ekj dit aunfunk to derchtogonen, ekj docht soo, dit wia eene Series, wua wie kjennen rechten, soo aus Jesus deed, un ons Breeda un Sestren unjarenaunda. Daut Thema een Vemeddach. Rechten aun de Ehe, soo aus Jesus deed, daut es noch een gaunzet Thema. Rechten, woo wie de Onjleewje äwa dee rechten doonen, daut es noch een Thema. Rechten, woo wie aus Jemeent eena dän aundren rechten doonen, daut es noch een Thema. Eene gaunze Series von 10 Bootschoften kunn ekj doa oppschriewen, daut wudd soo wieetvoll sennen un soo rikj sennen, dit Tiet to nämen un dit derchtodenkjen. Oba nu well ekj bloos een kjlien bät aunschnieden. Daut es bloos eene Aunleidunk. Un noch mol, mau ekj trigj gonen dit. Oba de Herr sitt daut, wua daut Hoat rajcht steit. Woo sitt daut? Un ekj wunda, wan ekj dit see, un wan ekj kjikj, woo Jesus eenje behaundlen deed, woo mie daut stonen blift, dan moakt mie daut Senn. Wan hee sitt daut Hoat. Hee sitt daut Hoat. Waut eenjemol nich to seenen es, wan du dän bloos hast een poa Doag kjanen jelieet. Ooda dän siene Jeschicht nich weet, waut hee jeworden es. Un dit es Schlätel. Dit brinjt mie emma wada bat doa, wua ekj mie schäm, wua mie stell, wua ekj denkj, ekj sull, wie sull stell sennen. Rechten, soo aus Jesus recht. Woo deed hee rechten? Wie kjennen Gott soo rechten, aus hee deed. Oba waut wie kjennen es, no dän siene Enstalunk heraun to sennen, dän siene Lia, dän sien Denkjen, dän sien Hoat kjanen lieren un soo sea aus wie kjennen, doa no han sträwen. Daut es de Punkt hia. Ekj weet nich, emma nich, nä, woo väl perseenelje Dinja eena saul openblich sajen, wan daut, ekj goot soo, wie kjennen ons jlikj, daut es jlikj daut groote Bilt, dan kjenn wie jlikj vestonen, waut hee jedonen haft. Oba ekj well waut sajen. Wie kjennen concerning hieren. Oba ekj hab oppjehieet. Ekj deed actually, it was a trial, daut ekj hab mien Läwen met soone Kapitel jehaut, wua ekj Dinja proowen doo. Un ekj hab väl mol daut Joa, ekj sea rikj jewast en mien Läwen. Ekj deed bie 2 Joa trigj, mie saj, ekj kunn daut nich äwa Nacht doonen, oba ekj deed sajen, ekj doa noch aundre, ekj well opphieren, gaunz opphieren met eenzelne Varschen studieren. Wan ekj hab mie soo väl aunjeschmäat, daut wie daut aula vestonen haben. Wan ekj wudd de Bibel derchgonen, daut wudd en dän Kontext sennen von daut gaunze Buak. Soo, ekj hab Bieekja derch, waut sent de Bibel derch? Een no daut aundre Buak, un wada un wada un wada. Un doa kaun ekj väl von räden. Doa bruck ekj nich väl von räden. Bloos daut derchhorchen un horchen, daut jratre Bilt. Un ekj deed Reema dise väaje Wäakj. Ekj horcht daut äwa eene Wäakj bie Kapitel 14. Un dan dit mott noch eemol, von Aunfank noch eemol derchhorchen. Dan horcht ekj daut noch eemol derch. Un ekj must mie stonen. Ekj kunn, un noch mol waut wie von dit räden. Oba ekj well junt waut sajen, waut mie doa deep denkj es, some Dinja, waut ekj doa auntwuat, waut wie orrajcht to hoolen haben jehaut. Orrajcht jelieet, em Derchschnitt. Aus Christen, nu, feelt junt nich soo, daut du fuaz vedaumt feelst en de Hinsicht han, wäajen, daut haft nich een Enj, weetst du, waut ekj meen? Daut wausen. Daut oppdakjen. Eent no daut aundre. Haft kjeen Enj. Wan ons jlikj to hoat sent aun selfst, oba doa mott wie nich sennen, daut wie aules aum Aultoa haben, daut wie opp sent toom lieren. Un hia wia een Dinkj, wan ekj doa nich opp wia jewast, ooda soo, ekj kaun mie jresselt doa to denkjen, wan ekj nich opp jewast wia, toom Dinja toostonen, waut ekj veleicht, de Bootschoften, waut ekj de ieeschte Joaren en mien Christen jeläwt hab, een Deel von dee haben mie faulsch jelieet. Aus Christ. Daut es Poat von Läwen. Un daut wie fähich sent to prüfen, waut Paulus uk sajcht, es, vestot to prüfen. Un je sieekjen. Un dan hab ekj Reema Kapitel 14 derch, wada un wada un wada. Dan jinkj ekj wada wieda bie daut Buak derch wia. Un ekj docht, een Dach, dit Thema es mie soo rierend. Veleicht bie junt es daut gaunz kloa, veleicht es et mie bloos nich, nich? Oba daut es Reema 14. Oba du hast soon Dinkj aus Matäus Kapitel 7. Ekj jleew, daut es een bät soo de bekaundste Varsch von daut Thema von Rechten. Wan irjentwäa woat räden von Rechten, dit es een Thema, waut oppkjemt. Matäus Kapitel 7. Un ekj woa daut mol läsen hia. Ekj kaun daut met mie toop läsen, wan jie daut seenen kjennen. Dit haft to doonen met ons unjarenaunda. Doot nich rechten, daut jie nich uk jerecht woaren. Wiels soo aus jie aundre rechten, woa jie uk jerecht woaren. Un soo aus jie toomäten, woat junt toojemäten woaren. Wuarom kjikjst du no eenen Spoon, dien Brooda sien Uag, un moakst nich dän Balkjen en dien ieejnet Uag? Nä, dit es bekaunt. Actually, daut woat een bät debate, es dit Varsch nich krakjt soo bekaunt aus Johanes 3,16. Gott leeft de Welt soo sea, daut aule, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba eewjet Läwen haben. Dit Varsch es bekaunt mank de Onjleewje, Onjleewje. Dit Varsch uk, recht nich, soo daut du nich jerecht woascht, daut es sea bekaunt. Un väl onrajcht vestonen worden von Weltmenschen, von Onjleewje, uk von de Jleewje. Oba ekj stal mie väa, daut jie kjennen daut met dit, waut wie hia läsen, uk vestonen, daut haft to doonen met eenen aundren, haft bloos met dit to doonen aus, wan du nich west jerecht woaren von dien Näakjsten, dan recht uk nich aundre. Un aundre, woo jesajcht es, soo aus du to dän Näakjsten deist, daut es waut du trigjkjemst. Nu, dit hab wie aula jespält, dän Sting, een Heiw, daut, waut du hast aundre jejäft, daut hast du een Dach trigjjekjräajen. Un daut es eejentlich daut Thema hia. Oba wan ekj von dit räd es, von, nu ha wie von doa, ooda nu ha wie, wua ekj sto, daut ekj, mie blift daut stonen. Mie blift daut eejentlich stonen, daut wie nich bat doa komen, ooda nich bat doa komen es, daut ekj nich dise Enstalunk hab von Rechten. Un waut mie dit soo groot jeworden es de latste Tiet, es dit. Nich toom, waut ekj well oppaussen waut ekj saj, nich toom ons, because Gott, ekj sie Gott siene Kjoakj. Wie sent siene Jemeent. Wie sent de Utjewälde. Wie sent de jesäajenste Menschen, waut et jeft. Un Gott leeft siene Kjoakj un es jnädich to dee, krakjt soo aus to de aundre es. Oba siene Kjoakj es siene Brut. Un dee jleicht dee. Oba dit Thema es eent von de jratste Uasoaken, wuarom waut Weltmenschen nich no Jesus sieekjen. Dit Jedanken, daut es eent von de jratste Uasoaken. Nu, ekj doo nuscht, proow nuscht uttohäwen, soo wieda. Oba ekj haud, bat poa Joa trigj, twee Joa trigj, mie fresch väajenomen, ekj wudd een onjleewja Mensch aundasch aunkjikjen aus ekj deed. Woo von Jeroch es daut, waut däm Gott sajcht? Wan hia mol dit. Dit sajcht hia, dit rät unja sikj, unja Rechten, unja ons, ooda unja de Jinja un de Community. Un wie kjennen tosamen nämen, soo aus wie aus Jemeent eenen aundren doonen. Wan ekj en daut Thema wudd nengonen, dan woa ekj root un jesajcht, soo aus mie daut bodat. Woo wie noch nich wiedajekomen sent met dit, met dän Jedanken aus Breeda un Sestren, aus Jemeent, eent aundren rechten. Ekj well met seenen, wua ekj wiedagonen, because the Thema, ekj moak eene Conference reed, wensch ekj kunn 2023 reed sennen, verbrinjen un aunbeeden, un daut es dit uk noch nich een Gott. Daut es eefach, daut noch een Gott. Wäajen soo aus wie ons oppstalen doonen, aus du sent, daut es een Deel Gotts, un daut sent sea veschiedne Gotts. Un wan daut een Gott, eene Bibel es, un wie daut selwje Buak en Oarm dreien emma, un daut wie ons oppstalen, daut stemt soo lang nich toop, daut irjentwoo, daut wie bat doa komen, wua wie leewa enne Städ zelebrieren doonen, daut wie truren un roaren. Soo aus wie ons oppstalen. Soo aus wie ons rechten. Dit brinjt mie, daut es soone Lia, wua mie stonen blift. Werkjlichkjeit. Un opp een Woakj un sien Woakj, daut met Holland, daut hee jelaten, wan mie daut stonen blift. Hia sajcht daut, wäajen rechten eena dän aundren, wan du nich west jerecht woaren, dan recht dän aundren nich. Dan brukt hee daut Biespel von daut dän aundren dän Spoon rutpulen un dän sien Uag, wan du kaust waut seenen, waut doa oajch es. Un dan brukt hee daut Biespel, du hast een Pool en dien Uag stäakjen. Un sajcht, woo kaust du dän dan nich seenen, wan du jan seenen kaust? Ooda wieda sajcht hee, es actually eene Auntwuat fa daut, woa wie daut mol läsen. Varsch 4 sajcht: Ooda woo kaust du dienen Brooda sajen: Lot mie dienen Spella ut dien Uag trakjen, wan du selfst een Balkjen em Uag hast? Un hia es daut Wuat. Like, hia es de Klave to dit gaunze Dinkj hia. Daut sajcht doa, du Heichla. Wie motten eppes toostonen. Un vondoag lot et veleicht een bät trurich sennen hia. Wie haben een Problem met daut wie sent bäta aus aundre. Like, daut es ons Menschenproblem. Ekj hab dit Documentary von de Tweede Weltkjrich un daut heet Road to Victory, wan jie daut watchen wellen, veleicht hab jie daut jewatcht. Un mie stunt daut, waut ekj doa moak, because daut räden von vea Kraften en de Tweede Weltkjrich, waut doa dan, daut wia Amerika un daut wia Europa un dan Russlaunt un Japan, Asien. So, dise Kraften wieren doa dan, waut spälen. Schrakjliche Tiet, dee Tiet. Hunderte, Dusende Menschen to Doot jekomen. Weet jie waut, eent von de Dinja waut ekj doa rutschien, wan ekj, dit wia bloos een Documentary, wua de Menschen vetalen un waut Dinja waut doa jebrocht hauden. Weet jie waut ekj doa wada ruthia? Jieda eena jleeft, dee wia bäta aus de aundra. Russlaunt jleeft, wie sent de Menschen. Amerika jleeft, wie sent de Menschen. De Japauna, de Kjennich haud an jelieet, wie sent dee. Un ekj sach de Kjoakj, ekj sach de Kjoakj doa rajcht. Un dise Jedanken von Rechten un wie sent bäta. Un dan kjrie wie daut trigj. Dan kjrie wie daut trigj. Ekj hab aundre jerecht un ekj hab daut trigj jekjräajen. Daut schrunk. Ekj hab een poa Mol em Läwen jesajcht to een, to somebody, daut ekj saj, waut du jrods jesajcht hast un jedocht hast, daut deit mie leet, because daut woat trigjkomen no die un daut woat schrieen. Un daut es ons struggle. Wan wie kjennen, nu, wan ekj dit jesajcht hab, waut haud Jesus jesajcht? Daut es miene Froag fa junt, fa ons. Like, kjikj, woo Jesus äwa dit nadenkjen deed. Toom Stonen, woo hee daut, daut es mie soo stonen bliewen. Ekj kjenn daut, waut hee deed. Wie woaren noch met dän aungonen. Oba hia es dis Jedanken von Matäus, waut mie sea groot es, nu, ekj weet eensjemol aus Prädja, wie kjennen Dinja moaken romantisch hia. Hab wie aule Trubbel met un daut, met soo, un daut es daut Problem, wan wie waut kort waut väabrinjen. Soo, ekj well hia met waut doonen, waut kaun sikj met interessaunt hia, haft nuscht to doonen, daut soo met Fliet oppjesaut es. Oba ekj well hia met waut sajen. En Matäus 6, de latste Varsch, jrods ver dit, wua wie hia läsen von Rechten, dee Varsch, doa hab ekj emma aunjetieekjent jehaut von Aunfank aun mien Christenläwen. Ekj, wan miene Bibel oolt wort un vefoll, dan wia mie emma sea schod, eene niee Bibel aunwanen, wäajen aul dee Dinja, waut ekj mie doa jetieekjent haud. Oba ekj wia en de näakjste poa Joa deeselwje Bibel, ekj haud deeselwje Varsch wada jetieekjent. Daut wia mie sea interessaunt. Daut deeselwje Varsch haud ekj lota wada jetieekjent. Dan de dredde Bibel, de vieede Bibel, deeselwje Varsch haud ekj, un hia wia uk daut. De Varsch, waut jrods ver dit von Rechten rät, daut sajcht et dit. Daut sent eent von dee, waut mie von ons, von mien Christenläwen han, mie aunjerieet. Un Troost. Daut sajcht, oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre aula kjrieen. Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat et sikj selfst sorjen, jieda Dach haft fa sikj nu Trubbel. Nu, wan wie räden von dän Näakjsten sien Hoat, Enstalunk, weetst du, wuarom dit es mie soo perseenlich? Daut haft to doonen met eene Erfoarenheit, waut ekj haud. En de Läwen, wua ekj wia, wua ekj oppwoss un wua ekj Jesus bejäajend haud. Un some von junt woaren veleicht weeten, oba wie kjeemen met von eene, daut sach grulich schwierich, doa rut to komen, wua wie bennen wieren, wua wie bennen jewont hauden, waut wie Jesus bejäajenden, en de Famielje, wua wie wieren. Oba waut mie noch denkjen kaun, weetst, wan ekj to Licht kjeem, un miene Mame to Licht kjeem, un Jeschwista, un de Läwen, wua wie bennen wieren met Gruppen un haud to doonen met jefäadelje Gruppen, doa wia rut to komen, ekj wist bloos, ekj weet noch krakjt, waut ekj docht, woo woat sikj dit romnämen? Like, woo woat sikj dit romnämen? Un een Sindach, ekj sach noch en Schefeld, un wie wieren jrods aum Aunfank doa. Un hia haud ekj soone Erfoarunk jehaut, wua ekj noch mau räakjnen kaun, wua daut wia, wua dee saut, wua daut sach, because daut wia een sea special moment. Daut wia eene Tiet, wua dee victory kjrieech, ooda wua waut passieet, supernatural, eene Erkjantnis. Un ekj weet noch, aus wie dän Sindach enne Kjoakj wieren, haud Ben Giesbrecht Sindachschool. Dan erkjläad hee daut von nich sorjen. Äwa tietliche Sachen. Un dan laus ekj disen Aufschnett. Doa wia bie mie bloos Honnich, seet em Hoat, wua daut felt un mie tofräd stalt. Nich sorjen. Un doawäajen hab ekj dee Varschen emma jeteekjent. Meist kjikj ekj fa selfst. Wan ekj daut laus, dit jinkj mie noch, because daut deed mie emma trigjbrinjen no daut. Daut wia een Stoop von frie woaren. Nu, Joaren lota, dan hab ekj noch een soon Varsch, daut es krakjt no disen Aufschnett. En Matäus 7,7, daut es eent von de miene, un wie kjennen, daut es krakjt fein, daut sennen, oba wie kjennen daut sennen, daut es eent von miene favorite Bibelvarschen. Daut sent waut Bibelvarschen, dee wie schnell vejäten, nich mol wua dee sent, un wua dee jeschräwen sent. Dee kaust mau seenen en de Bibel, wua dee sent. Du weetst, wua du daut jeseenen hast. En Matäus 7,7, hab ekj väl von jerät, because daut deed mie mol krakjt met daut selfst een poa Joa lota. Weetst du, waut daut sajcht? Wäa de Froacht kjricht, wäa de Siekj finjt, un wäa aunkloppt, däm woat opjemoakt woaren. Du hast nich een bätren Troost fa irjentwäm von ons, waut aun de Enj es, waut sikj veloaren feelt, un du weetst nich, du hast die vesindicht, du best vedaumt, ooda du best even bekjieet un du finjst enne Loag, krakjt no, meist no, wua du best, dis Varsch, dit es ons Gott, daut sajcht, wäa de Froacht kjricht, wan dien Hoat rajcht es, Gott kjikjt no daut Hoat, okay? Wan wie dän Varsch sprechen, Gott kjikjt no daut Hoat. Du jleefst nich, waut rajcht es, oba Gott kjikjt no daut Hoat, waut daut Hoat rajcht es. Wäa de Siekj finjt, wäa de Froacht kjricht, wäa de aunkloppt, däm woat opjemoakt woaren. Dis Varsch wia bie mie soo perseenlich. Soo, ekj hab dise Varsch jeteekjent un dise Varsch. Un weetst du, dit, waut wie nu läsen, daut es krakjt doatweschen. Rajcht nich, wan du nich woascht jerecht woaren. Un nu hab ekj mie daut jeteekjent. Daut es de latste twee Joa een bät een Thema mie jewast, wua ekj bloos, wua ekj met stonen bleef. Wua ekj bloos saj, wow. Du hast noch eene Städ, un wua wie gonen no de Jeschicht, wua daut een bät soo sitt. Wäajen waut daut mie daut soo steit, un veleicht luscht jie noch emol, waut es dise Groot von dit? Well, hia es daut Dinkj. En Matäus 5, du finjst eene Jeschicht, wua dee Dan kaun ekj denkjen aun Matäus 5 ooda Johanes 5. Du finjst dise Jeschicht, wua dee Farisäa, dee brinjen de Fru no Jesus un de Fru haud jefungen, ontru sennen. Un waut mie, waut en dee gaunze Jeschicht, dee brinjt dee doa han, un daut sajcht doa gaunz kloa, daut dee proowen Jesus ut met dit. Oba daut es eendoont. Mien Punkt es bloos, woo Jesus siene Enstalunk es äwa dit. Nu, dee brinjt dee Fru doa han, dee han dee Jesaz no, de Bibel no, kjennen dee nich steenjen, oba dee wellen utfinjen, waut Jesus äwa dit sajcht, because they find it controversial. Un Jesus haft bloos eene Froag. Ooda daut sajcht een Dinkj, wäa de onen Sind es, dee kaun dän ieeschten Steen kjlieten. Un dan gonen dee doa, sajen, es aula fuat. Un dan sajcht doa Jesus, de Schriewa beieed. Un dan kjikjt, irjentwäa kjikjt doa opp un dan sent dee de Fru auleen. Un dan froagt hee, wua sent dee? Wua sent dee Menschen, waut die jerecht haben? Waut die vekloacht haben? Un dan sajcht Jesus een Wuat, daut sajcht, waut Gott deit daut nich mea. Nu, veleicht, waut mie bloos stonen blift, es dit. Un ekj well hia een bät waut sajen, un jie brucken daut nich jleewen, waut es daut sennen moakt, un ekj well bloos waut doaderch schmieten. Weet jie, woo sikj mie daut doa späat aun Jesus siene Enstalunk? Soo rajcht aus Jesus daut. Jesus es daut nich mol wichtich, waut hee jedonen haft. Daut staunt mie. Daut es nich mol een Thema. Waut Jesus oppwajcht es, Gott deit daut nich mea. Oba waut hee jedonen haft, es daut opp eemol wäajen, waut Jesus nich, dee daut nich wichtich es, waut hee jedonen haft, wäajen dee kaun daut gaunze Bilt seenen. Dee kaun rajcht seenen. Dee kaun rajcht diagnosen. Dee kaun rajcht unjasieekjen. Un wan dee en Cecilia nich mol räden well von waut de Fru jedonen haft, daut es, wua mie daut stonen blift. Daut es, wua ekj saj, Gott, help mie. Dit es, waut ekj jleew, waut Jesus auntrakjent wia. Ekj jleew, dit es, waut Jesus onjleewje Menschen tofräd haud. Es daut nich, es junt nich oppjefaulen, daut daut Jesus haud onjleewje Menschen to Frind un de relijeese Menschen wieren siene Jäajna? Ekj hab noch eene Froag. That's to me, you know. Nu denkj ekj aun daut Prädjen bennen un ekj well bloos von daut räden fa mie selfst. Ekj hab eene Froag to mie, es dit. Waut es doa actually met orrajcht nich rechten? Wuarom mott wie soo leicht wäm rechten, daut behaupten? Un daut brinjt mie bloos bat doa, wua ekj lia, eew, stell sennen. Wie haben about veleicht twee Henj voll Menschen en ons Läwen nu dise latste Joa, waut nich gleubich sent. Un ekj well junt sajen, daut ekj doa erfoaren, ekj sie jedeemootijt, daut to weeten, daut daut es, waut daut echd es. Ekj well meistens dit sajen. Mie es daut dan von dise 10 Menschen, sikj never woaren bekjieren. Daut es nich een Doot, daut see veloaren gonen. Oba daut es nich miene Sach. Miene huach groote Idee opp an drauf drekjen. Aus leewa dee Hoat vesorjen, dee nich, kjeene Wajch met Sind, kjeene Wajch, dee schämt fa Jesus, nuscht soo, daut es krakjt een aundra Wajch. Oba woo spieet sikj dan een aundra Mensch soo, wan du nich rajcht best? Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? That's a whole new ball game. Un ekj, mie spieet sikj soo, un ekj wensch, ekj kunn daut trigjnämen. Mie spieet sikj soo, wäa soo jesonnen es aus Jemeent, dee woat von de jeweenelje evangelische Jemeent utjeschloten. Veleicht sie ekj orrajcht. Oba mie es dit waut Grootet. Mie es dit waut Grootet. Noch eene Jeschicht, waut mie soo groot es von Jesus siene Enstalunk es. Un ekj hab mie soo väl interessaunt jekjräajen en dise Läw. Un daut es dit. Wan du denkjst aun Jesus siene Jinja, un hee haud siene 12 Jinja, un daut drajcht een Nomen, daut es een Zeichnis. Un wie aus Grupp un aus Gleubje, wie sellen uk, oba daut haft eene onjesunde Sied jekjräajen äwa de Joaren es. Ons es daut Zeichnis soo, ekj well daut meist äwadriewen, soo schrakjlich wichtich. Een goodet Zeichnis. Daut es waut wie, some von ons sent jo, wie meist waut to sajen. Daut es waut wie onse Bekjsen naut moaken, wan irjentwäa sikj haft aus ontru jeworden en ons. Ekj well met een Bilt jäwen. Woo sitt junt daut, wan irjentwäa von onse Grupp, nu räd ekj in general to de Jemeent, von ons aula. Du hast eena von eene Jeschwista. Veleicht haft noch waut väl oajret es, un daut es dan irjentwäa en de Leidaschoft. Dee es aufjefollen, ooda es ontru jewast. Wie haben de Sind, kaun maun sajen, jelabelt, because eenje Dinja bothern nich un eenje doonen see. Soo aus wie daut aunchecken. Oba nu es doa wäa, waut haft eene Sind begonen, un wie aus Gleubje, ons deit daut soo jreslich sea wee. Wie truren met dise deepe Weedoag. Hia es eena, waut es jefollen. Opp ons woat daut rajcht nuscht. Fa 30 Joa, waut doa buten aunjeit. Daut haft ons to doonen met ons Self-Image. Daut haft to doonen met ons. Waut hee jedonen haft, daut haft to doonen met waut hee ons moaken loten. Un daut es waut ons soo dom deit. Un daut es selfish. Wäajen waut räd ekj von dit? Because woo wie Dinja aunkjikjen, woo wie rechnen, waut es dit? Nu, ekj weet, ekj kaun nich aules noläsen, because de Bibel es kort beschräwen. Doa es noch een Deel Dinja, waut nich beschräwen es, saj mau, oppaussen, waut hee sajcht. Oba mie wundat daut bloos toom Staunen, daut Jesus sien ieejna Jinja haud soone deepe Problem, soone deepe Stoltheit, soo selfstsichtich, daut wäajens hee ieescht en Enj wia, en siene Läw, un ekj weet eent, nich, un weetst, un ekj hab dit Thema uk sea jerajcht, waut ekj nich gaunz äwa noch aunchecken doo. Oba haft met een Deel Dinja to doonen, soo daut wie mau oppaussen. Oba daut Judas, Jesus sien Jinja, waut doa ieescht en Enj wia, dan henjt hee sikj. Un ekj proow irjentwoo uttofinjen, es Jesus uk ech bothert aun sien Self-Image. Self-Image meent ekj, woo hee aun mie loten. Woo sitt junt daut, wan eena von eene Leidaschoft en Läwenskjoakj, daut haft soone deepe Problem, daut es een Diakon jewast, daut es een Leida jewast, un nu es hee en dise Sind jefollen un haft daut Läwen jenomen. Like, kjenn jie vestonen, waut ekj meen? Jesus, ekj finj nich Un bat waut daut am, daut aun daut Self-Image waut bodat. Un waut daut am daut muak loten. Ekj weet nich, dän daut wee daut Judas daut deed. Oba dit es wua mie daut stonen blift. Dit es waut mie deemootich moakt. Dit es waut mie, ekj see Fleesch Aunstellunk en mie, wan ekj aun dit denkj, woo wie beduat sent äwa ons Self-Image. Ons Bilt, woo ons lat. Daut wie soo sea beduat sent äwa, woo woaren de Menschen en mie seenen, un ekj saul een feinet Zeichnis sennen. Un daut kjemt aula häa von Lia, von de Bibel, von Paulus siene Breew, von Froagen un soo wieda. Oba hia es dise Woarheit doawäajen. Doawäajen saj ekj, Apostel, ekj saj bloos een Thema von die, daut es noch väl mea to sajen. Oba mie, dit es soon Dinkj, waut mie bloos de Henj oppheeft un sajcht, Gott, ekj mott mie wundren. Ekj mott mie bloos stonen, ekj mott mie wundren, ekj kaun jetrakjt no die, ekj jleich daut Wuat, waut ekj doa saj, ekj kaun een bät seenen, woo waut Sinda un veloarne Menschen no die jetrocken sent. Wan du dit jesonnen best. Rechten soo aus Jesus recht. Ekj kaun een bät, bloos een bät, ekj docht, ekj wull een bät, kjlien bät seenen, woo daut loten deit. Wie schaufen hia met veschiedne Läwen, sea schwoare, trubbelje Läwen, waut doa sea diesta sitt, Famieljes un, ooda Mames, Kjinja. Un wie haben doa, wie hauden ons Droom, wie wudden ne Heim Ministry aunfangen, daut es ne Deelschool. Un daut es een grootet Projekt, daut sent waut von aules, emma aule daut, wua emma sajcht, Maun, wua hab wie ons nenjejäft? Woo woat dit schaufen? Dit es noch bloos de Aunfank, daut Jebied buen un ekj jleew, wunda, woo wiet wie sent, daut wie een Poat von de Staff haben un dee sent waut fähich sent, daut sent dan waut mie freien dan. Oba waut fa Kosten woat daut brinjen, waut woat daut opp daut Kjint kosten un dan noch de Kjinja, waut wie doa haben, woo woat daut met dee sennen? Nu, daut es nu veleicht twee Wäakj trigj, wieren twee von onse Frues em Team, dee säden, dit Joa auntofangen, bloos äwa de Somma enne Bibelschool, Somma Bibelschool met dise Kjinja. Un ekj säd, ekj wudd gaunz unjastetten, mie sach daut uk een bät, ekj weet nich, waut fa Reaction daut wudd sennen, oba wie aunfangen. Un daut deeden. Daut deeden eejentlich, wie ekj säd, wie gonen rom. Soo, dee fungen aun. Dan säden wie nu, doa wudden Hus, un dee sent je waut Kjinja, waut wie aul kjanen. Dee komen doa aul emma han. Un dan wudden Hus, Hus gonen. Dan gonen dee no daut ieeschte Hus, toom enloden. Dan froagen dee, waut fa Kjinja dee han. Un dan säden dee, dee hauden sas. Dan fuaren dee no daut tweede Hus, un dan, dee waut Kjinja hia, dee hauden säwen. Un dan wia daut dredde Hus jegonen, un dan, dee hauden uk irjentwoo säwen jehaut, un dan haud eena, dee säd, nu es jenuach. Nu es jenuach. Nu woa wie met dit aunfangen. Dree Famieljes hauden Kjinja. Un soo dan hauden wie aunjefongen, dän ieeschten Owent, un dän tweeden Owent wieren doa 30 Kjinja. Un dee twee Lierasch, dee feelden sikj soo stell. Doa, mank dee Liera doa, daut es soo aundasch aus waut wie jewant sent. Doa es soo väl, ekj weet nich, woo een Wuat to finjen. Soo väl seelische Trauma, soo väl Weedoag, daut ekj finj nich woo to erkjlären. Nu haben 30 Kjinja toop een Jebied, waut daut es dit sent. Dit sent de Kjinja, waut von junk aun stälen un bloos 13, 14 sent dootmoaken. Dit jeft de Sicarios, dit jeft dise gottloose, wan noch mol eena von dee aun Power aunkjemt, dit jeft de gottloose Lehraschoft. Nu, wua ekj han well es dit. Ekj kjikj no dise Kjinja. Un ekj saj, woo väl han dee Kjinja to dit to sajen, woo dee sent oppjewossen? Woo dee behaundelt worden es? Some von dee han nich Elren, dee han doa Grootelren. Un dee kjrieen met Puls un Stakja veduach, met Feet jekjielt un utjeflieekjt. Lot mie daut sajen. Dee säden doa, dise Liera säden, dee hauden de Kjinja jefroacht. Dee hauden Hemmasteich jegonen, hauden de Kjinja jefroacht. Woo, en june Läwen, waut es jehuarsom sennen? Un weetst waut interessaunt wia, dee säden, Kjinja, äare Kjinja, waut sent onse Kjinja, waut bekaunt sent, soo aus wie läwen, dee jehuarsom sent, es dit. Onse Elren horchen, ons Liera horchen, nich lieejen. Weetst waut dee Kjinja sajen? Nich miene Mumkje veduajen, nich Drugs brucken, nich dootmoaken. Like, de Level von Violence, waut bie dee aun es, to compare to onse Kjinja, Daut es eene aundre Welt. Wan wie nich oppaussen, soo aus wie sent, un kjikjen no dit aun, un wan wie dee rechten woaren, ekj kaun nich von sajen, wie woaren dee aula rechten. Because aus dee oppjewossen sent un aus dee läwen. Daut es kjeene Rajchtfoadjunk, kjeene Rajchtfoadjunk, Sind es Sind. Wan dee daut Jesaz bräakjen, dee applied dem krakjt soo aus aundre, bloos daut moakt mie waut aundasch denkjen. Woo well wie äwa dit naunkjikjen, wan daut soo aundasch es? Rechten soo aus Jesus rechten deed. Ekj well hia schluten un ekj foll hia bloos bie met, sent ekj kaun een kort Video wiesen, wan et daut schaufen woat. Well een poa Wieed äwa dit sajen un dan woa wie wieda gonen. Un jie weeten, haben veleicht met jehieet von, wie met de Leo äwa mien Voda un wie fuaren no Vancouver, kjikjen, wua dee jewont haud, waut dee beläft haud. Aum Wajch doa, wie wisten nuscht von. Ekj wist nuscht von, daut et ons dit jeef en Vancouver. Un ekj docht, daut es goot, wua wie oppjeroden wieren. Wan ekj bloos de Map, de Adress nanen, wua mien Voda wia, un dan, un de Map säd mie, wua ekj sull gonen. Daut säd, dee en de Staut, soo wie deeden bloos gonen. Nie, waut, nie nich, waut, daut wia een bät soo, like, wua jeit daut han? Wie sent aum Wajch doahan, wua dee wia, oba wua jeit daut han, waut wie hia bejäajnen? Un ekj well hia een bät sajen, okay, daut, woo woat jie daut dan? Un jie woaren mau sajen, mau kjikjen, because ekj goode bloos, un jie kjrieen nich aules to seenen, bloos met eemol dit kjikjen. Kjikjen met waut jie seenen un waut daut jejäft haft met some von de Menschen. Un woo kjikjst du dan aun? Woo kjikj wie dan aun, aun dee? Soo aus dee, waut dee sajen, daut aule, waut dee Schacharien haben, dee sent aula soo, see sent soo huach aun drugs, daut dee gonen, daut es eene Community. Daut es eene Community, dee sent aula met soon Kram registered. Weetst du wuarom? Because dee schlopen biem Stonen. Like, dee schlopen soo dit. Bie 12 Stunden. Un dee haben aul soo lang soo, daut de Ring es gaunz krom jewossen. Ekj kaun, wan ekj, jo, waut ekj daut baste wiesen doo, oba ekj kaun, wie kjennen daut seenen, un dan kjenn wie doa gonen, un dan kjenn wie seenen, daut em Paradies en Vancouver, es ons dit. Hal en em Paradies. Un dan kaun ekj halpen un denkjen, waut es met dise Menschen jeworden? Wie jleewen, daut es aule Help, waut doa kaun sennen fa dee. Waut es doa jeworden? Un dan kaun see denkjen, waut jeft et en Kanada, wua de drugs legal es, marihuana, wiels wie doa stich wieren, wie wullen ons boden un Kjleeda wauschen, wiels soo es daut direkt. Waut es doa jeworden? Un ekj well bloos met sajen, ekj well met ons Denkjen met spälen, because here's the thing. Wie doonen nu seenen en Kanada, en violence, wan ekj daut rajcht vestonen hab, noch een Denkjen es, aun 100.000 Menschen, Punkt 6 Menschen storwen en violence met soone Läajes dit. Punkt 6 aun 100.000 Menschen. Daut es en de States, daut es 1.5 aun 100.000 Menschen. Un dan daut es New Mexico, daut es 16. Nu, ekj weet nich, aus jie en june Mind kjennen denkjen, woo väl Prozent oaja es daut aus New Mexico. Un wua ekj met denkjen doo, es, ekj well oppaussen, waut ekj saj, because daut es een kjlienet Bilt, daut kaun aun ons Emotion een orrajchtet Schwung jäwen. Wua ekj met han well, es dit. Dit es waut väl passieet met ons aus Gleubje. We create an environment, a community, wua wie en de Bubble bennen sent. Un wie foaren veleicht eemol irjentwua waut seenen un waut ons nich Senn moakt, nich vestonen kjennen. Un wie han dit rom aun ons Launt 10mol oaja un wie sent gaunz okay met daut. Un waut mie wundren deit, es dit von Jesus. Un dit es, wua ekj well schluten met dit. Jesus, rajcht aus Jesus deed. Dit es, waut Jesus deed. Weetst du, waut Jesus deed es? Dee deed weinich sajen un doonen. Dee jeef aules, waut hee haud. Dee veleet daut Gott sennen, dan kjeem hee hia aun un deed enne Städ rechten. Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? Dee deed un weinich sajen. Wan hee sajen deed, daut hee tru wia, eewje Wieed vespräakjen fa de velorne Sinda un vedaum de relijeese Selfstjerajchte. Wan du west irjentwaut sajen, daut es, waut hee säd. Oba hee kjeem un deed. Un miene näakjste Aundacht woat sennen, wan ekj woa noch eene Aundacht brinjen, noch mol aun dit es dit. Daut es noch een Dinkj äwa dän Heiljen Jeist. Äwa dän Heiljen Jeist Lia, waut ons een bät, ekj wull dit sajen, een Liera, een traditionella Liera, dee kjeem emma horchen, woo ekj räden deed, un dee säd een Sauz, waut ekj never vejäten hab. Dee säd, wie räden von Petrus, Petrus, daut es oama Pracha. Un dee prachat doa, un Jesus, Petrus jeit no dän un sajcht: "Golt un Selwa hab ekj nich, oba em Nomen Jesus jäw ekj die." Un dan jeit hee. Un dis Onkel säd to mie, wan ekj foadich wia, säd hee, am wia daut groot jeworden daut, wie wieren een bät omjedreit. Hee säd: "Golt un Selwa hab wie, oba wie haben nich om die opptohoolen." Un wan wie dan, un dit es een bät onjemaklich, dit es mie onjemaklich, okay? Ekj räd to mie. Om dise Power, om dise Krauft, daut soone Menschen es dit, soone Kjinja es jant, du hast een Trick to daut. Un daut es waut Kostboaret. Weetst du, waut daut es? Un dit moakt mie schweeten. Soo lang aus wie voll sent von ons selfst un läwen fa ons selfst, un daut aules, waut wie doonen, es prädjen, dan woa wie nich jehalpt sennen. Oba de supernatural power, de Wunda, de Krauft vom Heiljen Jeist von Aposteljeschicht, dee woat passieren, de Moment, wua wie aules jäwen. Jesus jeef aules. De Apostel, dee jeewen aules. Ekj saj, mie haud ekj vestonen, daut kaun sea oajch jenomen woaren un utbalanced sennen. Daut, ekj wudd sajen, wie haben jelieet, daut Jelt, Menschen, waut, Prädjasch, waut veleicht rikj jeworden sent, soo wieda, daut es vom beesen Fient. Un de Utkunft von daut es, daut wie haben von dee unequipped, one Jelt Missionoaren, waut kjeen Unjascheet moaken. Ekj kaun ne Auntwuat sennen. Un daut es nich eefach, daut es mie nich eefach. Ekj räd hia nich soo, daut dit mott wie doonen. Un dit es, ekj läw hia nu bennen, okay? Ekj läw hia nu bennen. Un ekj proow to stoppen en dit. Ekj haud Stoot trigj en een sea schwoaret Dinkj, waut ekj läw. Wäajen, daut es eene Fru, waut Sinda es un vebiestat es. Oba dee haft Kjinjakjes, dee haft Joaren, aules en siene, äare Trubbels, waut hee haft, en siene Sind, waut hee läft, väajebrocht. Väarajcht jegonen en siene Famielje. Un dee wort jerecht von een Pastor, von een Prädja. Un daut deed mie soo, wort mie soo perseenlich, daut ekj kjrieech am, ekj säd, wie aus Leirasch en dise Community, ons es et nuscht aundasch aus soone, waut doa, wua wie vedaumen doonen, waut doa prädjen fa Evangelium, jo, fa Jelt. Wan ekj rajcht sie, du hast dree Foatia, Du hast dien ieejnet Hus, du kjrichst een Loon. Un wan du nich woascht dien Hus vekjeepen, un een Foatich jäwen to de Fru, un dien Loon jäwen to de Fru, dan woa ekj exposen, waut du jedonen hast. Un wan du daut nich woascht doonen, daut jäwen, ekj un miene Fru haben daut aul kloa, waut wie woaren daut dan doonen. Because soo aus wie doonen, aule Benefits un Blessings un Säajen, waut wie haben, un rechten äwa dise Single Moms un dise Kjinja, waut en dise Schlucht bennen sent. Ekj kaun seenen, wäa waut nich eena een Darscht un Hunga haft no Jesus. Daut wia eene sea onjemakliche Erfoarunk fa mie un fa am. Un ekj säd, dan well hee mie sajen, woo de Fru läft. Dan säd ekj, daut es mie kjeen, daut de Fru en Huren läft, aus de Fru stält un flicht, daut haft nich met de Fru, daut haft met ons. Dit es een Thema, waut bie mie aun de Däa licht. Un aules, waut ekj, woo mie stonen blift, es, Gott, ekj sie bewundat. Ekj sie bewundat. Un woo ekj daut doo, es ekj waut latste Bilt wiesen. Dit es, woo ekj mie treesten doo. Un daut es dit. Aus een Kjint aun Jesus siene Haunt foten. Un stell sennen. Wan ekj struggle nu met dän to räden von. Wan ekj Froagen hab, to dän räden von. Wan ekj nich waut vestonen kaun, to dän räden von. Un sennen soo wiet wajch to dän von rechnen, aus ekj vesto. Gott säajen. Dankscheen, Jesus, fa jnädich sennen to ons. Dankscheen, Jesus, fa daut du best en onse Läwen nenjekomen, daut du best en de Stow nenjekomen, wua wie sent, un daut du oba Gott best, soo daut du daut rajcht sitst un rajcht rechten kaust. Daut, ekj kaun mie nich utspräakjen, woo wichtich ekj daut vondoag see, daut daut jeworden es. Un ekj jleew, ons jeit aules soo, daut deemootijt ons, daut beduat ons. Un wie wellen wausen, soo to denkjen aus du, soo behaundlen aus du, soone Enstalunk haben aus du. Un soo kort aus wie komen, Herr, ekj dank die fa de Jnod, daut wie ons nich brucken vedaumt feelen, wie sent frie en die, diene Leew un Jnod, soo groot aus dee es, wie kjennen jlekjlich sennen, mootich sennen, celebrieren. Oba dit Thema licht ons ver de Däa. Dit licht ons ver miene Däa. Un ekj kaun nich rut fa daut. Except daut ekj aun die hool. Un een Dach opp eemol seenen, waut wie kjennen doonen. Säajen dise Jemeent, diene Jemeent, säajen onse Nobakjoakjen, säajen de Eenichkjeit en onse Jemeenten. Wie beduaren ons äwa onse Community un de Kjinja, de Mana, de Frues, de Addictions, onse Rejierunk. Daut sent Dinja, daut dee beduaren ons. Un oba en die hab wie onse Troost. Die daut ieeschte sieekjen, du jefst ons. Du hast ons jewäsen, woo du hia läfst, woo du behaundlen deist. Un opp een kjenn wie aun die ruen. Opp een Dach kjenn wie ons aun die länen. Un danken die, daut du ons Voda best. Jesus sien Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.